That's why he failed kunakuti kuyambira September sukulu izakhala yaulere up to secondary school. Okay, yeah, funso lina ndimafuna ndifunse kuti panopa mukubwera pa nthawi imene sukulu zangotsekulidwa chimodzi chimene sukulu zangotsekulidwa munanena kuti DPP ikalowa mboma maphunziro a secondary azakhala aulere. Amalawi ali ndi chidwi kuti adziwe kuti kodi zichitika with immediate effect or pali zinthu zina zimene mukhale kuti mfuna muziwunike kaye. Well, that's the plan. For the school and so forth, secondary school. We have not yet formed the government. To form government, the government didn't come on. The small policy decisions.